Hello, baby. What is your name? Pepe. Very good. And say pa, what is, unsa may pangalan ni mama? Praim. Hmm? Praim. Unsa? Praim. Mama? Amang Chini. Again? Asab. Unsa may pangalan ni mama? Prime. Mama. Mama? Amang Chini. Very good. Unsa may pangalan ni papa? Praim. Papa? Mama. Praim. Very good. Bye-bye. Tawag sa sangalan sa Ginoo, be tawag sa sangalan. Oh, Lord. Christ. Amen. Good night. Bye-bye.